Хөрмәтле ҡунаҡтар, Айыҡ ауыл бәйгеһендә ҡатнашыусы Бикбулат ауылына рәхим итегеҙ. Ошо көндәрҙә Хәйбулла районының Федоровка ауыл биләмәһенә ҡараған Әбүбәкир ауылы вәкилдәре Күгәрсен районының Бикбулат ауылында ҡунаҡта булып ҡайтты. Беренселәрҙән булып дуҫлыҡ күпере ептәрен Бикбулаттар һуҙған ине. Улар яңыраҡ Айыҡ ауыл конкурсы нигеҙендә Әбүбәкир ауылында осрашыуҙа ҡатнашып, тәжрибә уртаҡлашты. Бикбулаттар алыҫ араларҙы яҡын итеп килеп төшкән ҡунаҡтарҙы ауыл буйлап сәфәргә саҡырҙы. Мәктәп тормошо, тарихи музей, балалар баҡсаһы, мәҙәниәт усағында барған бай сараларҙы Әбүбәкирҙәр ҙур ҡыҙыҡһыныу менән күҙәтте. Ҡул араһы күстәнәстәр тотоп килгән дуҫтарын Бикбулат ауылы халҡы самауыр сәйе, йыр-моң, йылы һүҙҙәр һәм иҫтәлекле бүләктәр менән ҡаршы алды. Алай итергә кәрәк, былай итергә кәрәк, сәхнәләрҙә йырлар өсөн дәртле булырға кәрәк, сәхнәләрҙә йырлар өсөн дәртле булырға кәрәк. Мы с вами уже подружились, я уже сказал, что мы с вами не соперники, мы с вами коллеги по доброму, хорошему конкурсу. У нас одна единая цель, чтобы у нас в наших деревнях, населенных пунктах у нас не было, был здоровый образ жизни, не было кто выпивает, только здоровый образ жизни. Мәҙәниәт усағында дауам иткән саралар барышында сағыу концерт, һүҙ алышыуҙар уҙғарылды. Әйтеп үтергә кәрәк, тамашасыларға балалар баҡсаһы тәрбиәләнеүселәре сығыштары үтә ныҡ оҡшаны. Бәләкәй таланттар башҡарыуындағы бейеүҙәр һәр кемдең күңеленә йылылыҡ, йөҙҙәргә йылмайыу өҫтәне. Мин Билалова Гүзәл Ғүмербәк ҡыҙы, Хәйбулла районының Әүбәкер ауылынан килдем. Беҙҙең ауыл Айыҡ ауыл проекты сиктәрендә ярышта ҡатнаша. Бына Күгәрсен районының Бикбулат ауылына килеүебеҙ менән бик шатбыҙ. Беҙҙе шундай матур итеп ҡаршы алдылар. Беҙ медпунктта, ФАП тип атала инде хәҙергесә, мәктәптә, музейҙә булдыҡ. Беҙгә Бикбулат ауылының тарихы менән беҙҙе таныштырҙылар. Шундай матур концерт ҡараныҡ. Бигерәк тә балалар баҡсаһының тәрбиәләнеүселәренең сығышы оҡшаны инде. Бына асыҡтан асыҡ һөйләшер өсөн түңәрәк өҫтәл артына йыйылырға торабыҙ. Ошо ярышта ҡатнашыу ул ҙур мәртәбә. Районда еңеүебеҙ менән дә ғорурланабыҙ. Республика күләмендә сығыш яһап, Бикбулат ауылы кешеләренә лә, үҙебеҙҙең ауылдаштарға ла еңеүҙәр яулауҙы теләйбеҙ. Әбүбәкир ауылы кешеләре үҙ сиратында шулай уҡ Бикбулаттарға изге теләктәрен һәм моңло бүләктәрен еткерҙеләр. Алла бирһә, еңеүҙәр һеҙгә насип булһын. Шул еңеүҙәрҙе алып бергә осрашырға яҙһын. Может, Наталья Семеновна, они второе место, мы второе место возьмем, они первое. Деньги пополам разделим. Хорошо. Бикбулат ауылы тәбиғәтенә арнап бер йыр ғына бағышлайым. Әселекәй буйы, эй муйыллыҡ, әселекәй буйы ерекелек, Хайран ҡалып ошо матурлыҡҡа, көндәр буйы ҡыҙырып йөрөнөм. Хайран ҡалып ошо матурлыҡҡа, көндәр буйы ҡыҙырып йөрөнөм. Хәйбулла районының Әбүбәкер ауылының старостамын, Назаров Рамазан Насибулла улым. Беҙҙең ауылыбыҙҙа двор инде 140 двор, шуның 539 халыҡ йәшәй прописка менән. Ну, ауылыбыҙҙа менә өсөнсө йыл беҙ ҡатнашабыҙ. Беҙҙең нисек менә өсөнсө йылға ауылыбыҙҙа шулай менә беркелде ир-егетләр и ҡатын-ҡыҙҙар бөтөн өмәне, бөтөн мероприятиены бергә үткәрәбеҙ. Менә былтыр инде беҙ ППМИ буйынса, менә ошо нимә буйынса ауылына, ауылыбыҙҙа зыяратыбыҙ кәртәләнде, шундай матур итеп кәртәлде, 339 метр ине, шуны 400 метр итеп евро штакетник, весь евро профиль менән тимер бағаналар менән кәртәләнде. Мин ауыл халҡы өсөн рәхмәтлемен. 5 көн эсендә ана шул 420 метрҙа кәртәләнде. Шунан беҙ менә Күгәрсен районы Бикбулат ауылы беҙгә килеп ҡайтты. Беҙ уларҙан опытын алырға бөгөн килдек инде. Менә ҙур рәхмәт беҙҙе шулай матур итеп ҡаршы алғандарына. И менә күрҙек, оказывается, шулай. Менә мин тәүгә килеп торам был яҡта, был Күгәрсен районы Бикбулат ауылында. Беҙ шатбыҙ. Только алға ла алға инде. Осрашыу аҙағында ике ауыл вәкилдәре ҡатнашлығында түңәрәк өҫтәл ойошторолдо. Сараны ойоштороусылар билдәләүенсә, бының иш осрашыуҙар дауам итәсәк. Яҡын көндәрҙә Бикбулаттарға Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашыусы Ейәнсура, Бөрйән райондарының вәкилдәре килеүе көтөлә.